Kunendvodza lapha-ke endzaweni yaseMpaka lesicela-ke lusito esiveni njengoba itiphilisa ngetinkhomo, kantsi-ke itsi lapho ifile khona-ke letinkhomo tayo kute kahle-ke emanti netjani. Itsi-ke icela-ke lusito lwendzawo lapho ingafuyela khona-ke letinkhomo kute-ke itawukhona kuchubekela embili ngalele kwentako. Sinembiko. Kulandzela kutsi Joseph Ziyane aphatfwe sifo lesibitwa nge-silicosis nakasebenta lena etimayini eNingizimu Afrika, lomuntfu lomdzala utsi wase ucabanga lisu lekutiphilisa ngesikhatsi asalena etimayini, watsenga tinkhomo kute aphile. Ziyane utsi njengobe aphuma angakabhadalwa imali lebekayisebenta, sewutiphilisa ngalemfuyo, kantsi insayeya lenkhulu manje kutsi ute indzawo leyanele kufuyela letinkhomo ngoba lena lekhona ite netjani kanye nemanti njengobe ilihlanze. Letinkhomo bekafika labelungu bangikhombise ekhatsi eplazini timunya, angitshele ukuthi nayo inkomo ing-6000 okanye ing-7000, tatingafani ngemali lithole. Ngangifike ngikhiphe leyo mali ngibekele, avume lo mlungu ukuthi ngibekele. Kwathi kusenjalo ngitibekela letinkomo, lo mlungu wathi ke ngidabe sengikhipha nemali yekucasha leli plazi nginike umfana lolusako. Ngavuma. Kwaba kancane ke solo ngiqhubeka anginika lo mlungu letinkomo nemayini, ngihambe ngiboleke imali, bangiboleke ngibhadale letinkomo, ngititsatse letinkomo. Uma ngabe sengitibona tingu-25 ngitibuyise la ekhaya. Sengikhaliswa ukuthi tsine kakhulu la la sikhona khona ehlanzeni side emanti, yinto lenkulu le. Siphindze futhi buphele netjani njengoba bebuphelile nje, siyaza nato lamahlathi sibe bete tjani, seswele vele nokuthi ngenta njani ngale tinto, ngoba ngangiyachubeka nempilo, ngiyaphila, ngifundzisa abantwana, ngiyabondla. Ngiyacela ke kubekulima kuthi mane bangibambise lapho, so ngamane ngitfole noma nje ngaye ngikambi yeliplazi la ngingafihla khona ngitokwakha, ngoba le nkomo tami ngatsenga netinkunzi letinhle. Ziyane utsi unebantfwana labancane labadzinga kutsi abafundzise. Manje nakangaba nendzawo, lebhizinisi yakhe ingakhona kumsita. Hulumende welive lakaNgwane ukhutsata kutsi sive semaSwati siticalele emabhizinisi kute sikhone kuphila njengobe ematfuba emisebenti asalivela kancane. Etindzabeni teSwazi TV, kubika Zodwa Dlamini, Anasihle Dlamini, eMpaka.